Usabukele imbatho igama lami ndinguzweli Nokhatywa. Kanti ke apha ecaleni kwam ndinemvume ephume izandla. Kowu uyakumazi kakhulu kodwa ke umazi kwiqela iMarco. Kambe ke ingoma ezifana noba ndicela amandla kuJesu khawundikhawulele. Kodwa uNolusindiso ngoku uhamba yedwa sake sincokole naye. SisiNolusindiso masikwamkele kwimbali. Siyabulela kakhulu tata. Ewe, khawutsho kube kanye. Khawucela amandla. Ndicela amandla kuJesu andikhawulele. Ndicela amandla kuJesu andikhawulele. Hayi makakhawulele. Khawusichazele ngoku uthe gqi unguNolusindiso ngoku. Khawusichazele ihambo lakho lihambe njani? Usekuyo iMarco? Ndisekuyo kwiMarco. Qha ke ngoku iMarco yenza i-album yesithathu. So ke ngosathi ngalomzuzu salinde i-album yesithathu yeMarco ndabe ndivela ke ngolale solo album yam. Sidibene neMarco ke sayidiscussa loo nto sagqiba ngolo hlobo uba before kurelease unumber 3 make kuthi gqi isolo kuqala. Tyhini? Khawundichazele uba kwenzeke njani uze ucinge into yoba mawuhambe wedwa ngoku? Ndicinga ngohlobo loba xa kwigroup ne awuveli ncam into yona nthi xa ibeke kuwo because udependa kwigroup. So xa uwedwa uba creative nantoni na ufuna uyenza ukhululekile akho apho ufuna udlule khona. Even apha kule album kukho ingoma endicula ndodwa ndingalandelwa kwamntu. Xa kwigroup awunoyenza loo nto because kaloku igroup means the group of people. You understand? So ngako ndiye ndafumana uba ndiyavela more ndisifunda more nam ndizazi more ndidiscoverishe izinto bendingazazi ngam. Ndase sentsho uba ufumana iplatform yokuba ukube nguwe ukukhule ukuzibona ubani. Khawusichazele ithini itayitile yale album yakho? Itayitile le album ithi Somandla ndincede. Khawundichazele kutheni ngathi ucela ngqo kuSomandla ujikelezi yintoni ufuna uncedwa kuyo? Ubomi bam bonke ndifuna uncedwa ku-decision yam yonke. Yazi bendihambile ndabona ukuthi apha umntu ayikho inguquko apho umntu ahamba abathanda khona. Funeka uthi yonke into zakho uzinikele kuSomandla ngoba thina sinawo amandla okuzenzela ezi zinto kodwa amandla avela kuye uSomandla. Kwa igama eli lithi Somandla kuye xa ubeka izinto zakhe kuyo zonke izinto zingenzeka. So ndifuna egqibeleni nabalandeli bam bayazi ukuthi mna ndithembela ngoSomandla nabo ke ngoku mabathembele ngoSomandla ngoba ukuthemba uYehova kulungileyo ungathenjwa abantu. Umuntu makahambe uzifunela. Makahambe umuntu ozifune seyikhona. Ifumaneka phi? Iyafumaneka ezivenkileni. Ndingazibiza ngamagama. Maye uyawuyazi umuntu ivenkele nomculo. Ivenkele nomculo. Ayikhangela. Ewe makayikhangela. Ingxaki yazo asendihlawulanga. Kunjalo kaloku. Kuyahlawulwa kaloku. SisiNolusindiso masibulele kakhulu ngexesha lakho kambe ke sithi kuwe yanga iminqweno yakho ingafezeka le album abantu bayithande ihambe bakuxhase kangangoko. Nkosi yam ndiyabulela kakhulu naku-CCTV. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Lo besincokola naye ke apho kuNolusindiso umazi ke kwiqela iMarco usekhona kulo kodwa ngoku uhamba yedwa. Nantsi ialbum yakhe ungayozifunela yona kwiivenkile ezithengisa umculo uyakuyifumana esithi yena kuyo Somandla ndincede.